Happy birthday to you, Samiat Àríkíàdé aya Fìjàbí. Èmi àbánsádùn Yorùbá àbúrò rẹ̀ ló ń ṣe ọ́ pẹ̀sẹ̀kúrẹ̀ kẹ́sẹ́ o. Wá máa gbọ́ mi. Àríkíàdé ọmọ olówó dúró ọmọ ẹ̀dínwó ṣeré máa ń gbọ́rọ̀ ẹnu mi. Òní ló sọjọ́ ìbí tàbí ọtí nílé ayé. Ọjọ́ ìbí ni kò mọ ní jọjọ́ ìbí. Àríkíàdé Samiat Ọlámídé ẹ̀gbọ́n tèmi àbánsádọ̀ Yorùbá gangan ni. Ìgbà ọdún kan ni. Happy birthday to you ó jáde. Wà ló sọ́dọ̀ ní oríjó sàmọ́dún lọ́lọ́run yóò bá ní Èdùmàrè. Wọ́n yàrá lọ́dẹ ọkọ Fìjàbí kọ́ mo ní sọ́mbẹ́ lẹ́yìn àbúrò òde ni. Àjọgbàdélẹ̀ máa wá ọkùnrin lọ́gbọ̀dọ̀ sọ̀rọ̀sọ̀rọ̀ tí gbogbo ayé ń kúkú ń fẹ́ ni. Ikú ọmọ nípa nìkankan nínú yín, mo ní kẹ́tùn lè rí ọmọ lọ́lọ́lọ́run ọba mi ni. Ìyá Victor, ìyá Victoria tó kú sọjọ́ ìbílẹ̀ nínú kúkú ń kí. Happy birthday to you ó jàre. Àríkíàdé ní kúkú ń kí. Ìjọ nílé àwọn bàbá tó bí ọ sínú ilé ayé. Ọmọ olówó dúró ọmọ ẹ̀dínwó gbèsè. Ọmọ onímàlà ọ̀làmàlà ọ̀túnlámàlà tí ó jẹ́ kámẹ́ni tó màlà tó lòwò ọmọ lábẹ́ ìjọ. Ìwọ lọmọ jíbọ́sì ọmọ ègbè ọjà. Èpè oníjà títí kó gbálẹ̀ àwọn bàbá tó bí ọ sínú ilé ayé. Ìbàdàn náà ti gbé bí àlọ́mọ. Àríkíàdé ṣe ń túmọ̀ nìṣó bẹ̀yẹ yàbí ń dánú dúró. Gbogbo èrò tó bá rè bẹ̀ nǹkan mọ́ ṣàfihàn nínú ilé bàbá tó bí ọ sínú ayé. Ìbàdàn nílé orí alẹ́ ní olóyè jòdìdè. Ìwọ lọmọ ìlú Òjó, ìlú Àjàyí, ìlú Ìbíkúnlé olókè Àbàbàṣẹ, ìlú Ògúnmọ́lá Àgbàṣọ̀run Ìbàdàn, ìlú Ògúnmọ́lá onídàmú jẹmújẹ, ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò gẹ̀rí lójú ògùn ẹ̀yìn lọ́mọ wọ ṣòkòtò kẹmẹrẹ ìjà. Ìbàdàn ìbàdàn ìṣọ̀dà ìmúnirogun kápẹ́ pirikoto nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ gá fún ọ níwọ̀jẹ méjèlé níbẹ̀ láàrin ọ̀tẹ̀kẹ̀tẹ̀ ló gbára lágbìdì jẹ. N ò rí bẹ́ẹ̀ yóò bá báyìí délé olúgbòde kò ní ìmọ̀mí eégún. Aláìngòdì lólómi àbúrú. Wọ́n ará Ìbàdàn lólómi Ògúndọ̀sà. Wọ́n ará Ìyẹ́yáwó lólò kankan gẹ́gẹ́ lómi tí wọ́n ń pọ̀ mú nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ ààrẹ Ìbàdàn lólómi lólòdò Àgbàdàgbùdù. Àríkíàdé aya Fìjàbí ní kúńkì yìí. Wọ́n á mú ní dára kò kú ní bàjẹ́ fún ọlọ́lọ́run ọba láwùrà. Bẹ́ẹ̀ bá ń wẹ́ni tó náà ránṣọ tó yà yìí gbogbo ẹ̀yin obìnrin. Àríkíàdé ní ẹ̀kan sí. Wọ́n bá ní Èdùmàrè ó kú tí ó máa ju ọ́ ṣe. Àkọ́bí àlè ló kún kọrin ọgbẹ́ ọ̀hún tọ̀tọ̀tọ̀. Wọ́n èmi lògbólògbó àkèrè àkébí ìtìmọ̀lù kèrèkèrè kíkéré látàkèrè tí kì í sọ̀gbọ́jú. Wọ́n